apa? Dicekel. Nah, kita akan buka slime teman-teman sama mama sama aku. Kan kakak itu tidak di sini. Terus aku kan akan buat channel. Ini punya mama. Ini punya aku. Nah, tahu kan tentang slime itu? Slime itu beli di Bu Sri. Nah, kamu tahu nggak beli slime? Kalau aku kan tadi beli. Goodbye.